Ég heiti Matthías Óri og þetta æfing sem þið getið tekið heima. Við ætlum að taka fjóra æfingarhringi. Fyrsti hringurinn kettlebell swings, svo ætlum við að hoppa yfir bjölluna. Næsta æfing one hand snatch, svo ætlum við að taka mjaðmarettu á kassa eða bekk, stól eða sófa. Næsta æfing jafnvægis burpees hop. Og svo ætlum við að taka skjaldbökuna með því. Síðasti hringurinn svo push press og með því ætlum við að taka dead bug. Svo í lokinn ætlum við að taka smá planka session.